Ya. Buenos días, amiguitos. Hoy tengo gamitas de hamburguesa, pizza, hot dog y papas y coca. Vamos a destapar una gomita. La de esta. ¿Es una? ¿Qué es? Hamburguesa. Ya. Vamos a comer la hamburguesa. A ver qué tiene. Oh, su pancito, su quesito, la lechuguita, el tomatito y el otro pancito. A ver.